Hello, my people. Welcome back again to our channel, Commenters Analyzer TV. Today, my people, we don carry another ogbonge matter come again. Which comment section we go for dey read today? Today, we go dey Timaya comment section, where Timaya for talk about German First Lady and Tessy Gist. Oresakpo. She talk about them because of the way, I think the way they block Korah video, and yes, that is the main reason why he talk about them. Before we go start, my people, una know na say I go play small audio for una, small of his audio, voice record where he for talk to them. I go play small audio for una, make una for hear, and we go also go through comment section. Na so, na there the real reggae dey, my amazing people. So, my people, before we go start our tori for today or our audio playing for today, please, my amazing people, if you know say you never subscribe to this channel, please subscribe by hitting that red button that says subscribe, and also on your notification bell in case whenever I post any video, una receive my video. God bless you, my amazing people. Subscription is free. Na free to subscribe, but no be money. Abeg, una help una sister. Una help me, una support me to grow this channel. God bless you. So, well, first of all, we play the voice record for una. Una hear wetin the video dey all about. Una hear wetin the video dey all about before we go, una know na, before we go to the comment section. Okay. Una listen to the voice record. Many of all these bloggers, Tessy Gist, many of all those bloggers, the few ones I fit remember their name, now go remember. German First Lady, she even still carry the same news, go put for one of her blogger page, say Korah Obidie, finally, when her husband say he call for divorce. You wey you, German First Lady, you wey and your husband dey insult your husband mama, you never bring your own come out for table. You no bring your own come out for table. You na another person blog you dey go carry. When she born, why you no carry am come and say Korah Obidie don deliver? Make your fans go write congratulation message. You no come out. African German First Lady news. All her news na fake. She too lie. She lie die. That African German First Lady wey una dey see, wey she and her husband dey curse him mother-in-law. You go dey there, your own husband dey curse him mama. You no fit give that your husband slap for him mouth. You don divert. You no fit give your husband slap for him mouth too. Say, na your mama wey born you for, wey carry you for belle for 9 months. No matter anything, stop insulting your mother. You no tell your husband, you dey carry fake news up and down. Make fake news bend your neck with your belle leg wey be like walking stick, wey be like stick wey dem take dey turn garri. I no dey there. Na God create the leg. I no dey there. With her belle leg, if she stand for ground, the leg be like leg wey dem take dey turn, wey dem take dey turn garri. Na God create am, my brother. E be like ogbeba wey dem take dey turn garri. Una share this video, guys. Help me to share the video. Una hear am, una help me share the video. Share the video, everyone. Let those dirty bloggers, let them hear, and they should mind their business. Mind your business. Learn how to stay away from people's business. Mind your own and learn how to stay away from people's properties and business. Her husband, Korah Obidie husband, the man cannot try it. Say he want divorce Korah because why? They are legally married. They are legally married. If the man try am sef, na the man go suffer am because why? They go share the property. Na Korah go even plenty pass. Hey, my people, una hear the audio record wey we just play. Wetin make me carry this matter come? Wetin make me wan talk for this guy issue is that the thing don still too much, my people. Dem know say dem no dey blog person video. When you blog am, no be we come take am excess. Even wetin no happen, we go come write am. All bloggers, all presenter, everybody dey on this girl issue. You know say this girl, she just new put to bed. She just new put to bed. Wetin we as even na we women dey even do am pass. Wetin we women suppose, wetin she need from us na love. as in word of encouragement. Na im we go dey give her, no be to come dey tell her, "Go back to your husband." She know, she wey say, you know, maybe na she say she no want her husband again, or na her husband say e no want her again. She knows the reason why she no wan beg her husband say, "Okay, come back." Okay, for example, say dem say that man na doctor. For example, say na really divorce na im dem dey. Woman, most still dey reason am na say woman wey just new put to bed, eh? Woman wey just new put to bed, say a doctor go just abandon the woman like that. When you know the stress that woman pass through for her labor, e never reach how many days, you just say no, you just come announce am to the world say no. So my people, I dey see comments. Some people say dem dey fool us. Some people say dem dey use us. You know, I no wan just put myself. If na truth, I feel sorry for Korah. Na wetin we women as a women see man na, na she na man dey defend Korah. Wetin we women suppose to dey do na to defend her and give her love, as in dey encourage her. And we know say e no easy. That girl just pass through a long journey, journey wey that girl go, e no be easy journey. No be to come dey like this one go write this thing, wetin no happen, this one go write am for him video wey dey blog, this one go write another thing. It's too much, my people. Everybody want to talk about Korah. Eh, I know say na the trending video, the video dey trend for social media now, but mo still take am small small. My people, abeg, mo still take am small small. Mo still know say Korah na human being. Korah na human being, eh, na human being. And that girl, she just new comot for labour room. She need all the love right now. Na wetin she need, she need love. No. So my people, abeg, mo try mo free Korah small. She be human being, abeg. She be human being. She need love from una. At least we wey be black, she need love from us, no be hate hate words. Eh, you dey her comment section now, if she dey live video, some go even dey curse her. She no need all those things right now. She need love from everybody. Abeg, mo try still leave her small. Eh, make her husband dey come live video, come dey write, mo na dey ignore. I know say e no easy to ignore. Na im make dem dey see bloggers. Yes, all this video wey people, all this our big big people dey do, na im make dem dey see bloggers. But at least mo still dey write something to encourage her, not insult, abeg. My people, mo go to the comment section of Timaya, mo hear wetin people talk for the audio wey we just play right now. So our first commenter say German woman na fake. I no know whether na fake or not be fake. So our second commenter come say, okay, still the guy. So our second commenter come say, "I'm not supporting her. She needs to settle her mother-in-law. She has to go and apologize to her mother-in-law." Okay. And our second commenter come say, yeah, wetin this woman talk, you are right. Make she go settle with her mother-in-law, but no be there, no be that one we dey so. So our next commenter come say, "Thank you so much. I really love your speech today. May the good Lord bless you and reward you for this wonderful message." God bless you. And our next commenter come say, "This one sweet me o. Guy, you have done well. This you have done well. This go add put everything together. They will not look for good news for somebody to dance and be happy. Thank you, Oga." You say they no dey look for good news for somebody to dance and be happy. When somebody go drop good news, una no go gree watch am. Una gree watch? No be where they dey curse people una dey go. Una no go gree watch am. Some people dey wey dey do good content. Una no gree go watch those people. So somebody come reply her say, na so the woman owe too much. Seriously, I swear to God, cause of money, she go dey carry news when she no dey sure, when she no dey sure. Later come dey talk say na lie. Na bloggers na, my people, make una try to understand. Na blogger, na so bloggers dey do. If any news come out, you run carry am. But later, even good na say later she dey come out say na fake news o, I be think say na truth. Na bloggers, na make dem dey see blogger, my amazing people. So our next commenter come say, true talk, my brother, God bless you. And our next one come say, person say with her juju voice. Na voice wey God bless her with, my people. Make una no dey bully people like that. Na voice wey God bless her with. And our next commenter come say, thank you, my brother. This thing tire me o. Everywhere kora kora. Even me, the matter sef tire me. Everywhere wey you go na kora. Dem no say dem no dey contribute for person matter, because the matter don dey on social media, so people must put their mouth. At least when we talk small, we go still rest for the matter. It's too much. Everywhere when you go now, no news, no another thing again o, kora, kora. Even the one wey e house no good, dem go talk about kora. Even the one wey their house dey perfect, dem go talk about kora. Eh? I break quarrel with your husband o, na dey carry their marital affair come out. So our next commenter come say, God bless, okay. God bless you, my brother. They should leave Korah Obidi and her marriage alone. Mommy. Yes, my love. So our next commenter come say, God bless you, sir. You said it all. They should mind their business. You know, my people, one thing about social media, if something enter social media, you no fit say make dem mind their business. At least when we talk am small, we go still rest. Because this thing now is getting too much everywhere when you go. Korah, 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 Korah. It's too much. It's too much. I just pray say make Korah fit keep them quiet. Even those one when they come, they'll come live video, discuss about her, or if they talk something good, something bad, make she try ignore them. When you dey ignore them, say e good, but if she come and come dey answer them, that one no go too good. So let's take our next comment. Our next comment say, God bless you, my dear. I no know when people go learn to mind their business. They go dey talk people matter, but their own be the worst of all his. Na wetin I just talk now. Some people like to talk person matter, which their house dirty, but they will come out to come dey judge person. We no need to judge this girl. Na two of the, even though na true say na real divorce, they really divorce, na dem know. Na two of them know wetin dem like. Na Korah wear shoe, na she no wear shoe for dey pay her. Na her husband still wear shoe. Na two of them no wear shoe for dey pay them. So if they decide to say no, say they no want again, na their life, no be our business. So my amazing people, eh? Our next commenter come say, "See there, many of them are happy and their hole is on fire. They cannot talk about their problem. Evil people, when she deliver, none of them come out and say congratulations to her. Now everyone is interested, is go with Korah. I love you for this word. Thank you." And our next commenter come say, "My brother, too much I like the way you talk, but I pray for you. I pray for you that one day God will deliver you and you will know that you are a full man with wisdom and knowledge. Remain blessed, brother." Amen. You tell una say anything dey do am. And our next comment, our last comment of today, our last comment of today say, e say, no mind her. She dey talk like say her own good, bad character. Instead of she to support her fellow Nigerian woman, she been to spoil her name for social media. Okay, okay, oya go. Mom is coming. Spoil her name for social media. No worry, one day, one day her own go come out and we go talk am here. And then last comment, my people, Timaya, nice to see you back. So we are here. We have you back. We have you back. Nice to see you, my friend. I hope everything is fine. God bless. Thank you, my amazing people. Thank you, thank you for everything. Thank you for watching, my amazing people. Please, my wonderful people, if you know say you never subscribe to this channel, do me a favor by subscribing and also on your notification bell in case whenever I drop any video, una go receive my video. For today's video, we have come to the end of today's video. My people, wetin una think about this Timaya video? For me, I support Timaya for everything wey e talk, but for some kind thing, I no support Timaya. Some things I support him, some things I no support him. He talk many things about German First Lady. German First Lady na God create am. If the leg get as e be now, so God take want am. And we thank God say his husband like am like that. But wetin I no like about them is that, wetin I no like about them is that at least when we talk matter small, we go rest. No be say we go just carry am go, go, go. Now, now, una dey talk Korah matter, una dey put Korah picture. But if person carry una picture, una go say, come write am for comment section. Madam, stop carrying my pictures. Wetin una know say person go do to una, una no go like am, but una go dey do am to people. Make una try, make we Africa, make we try, make we change, make we try love one another. We are all human beings. Korah just put to bed. Wetin she need right now na love from everybody, no be hate, hate word. Okay, God bless you, my amazing people. Please, as I said before, if you know say you never subscribe to this channel, please help me to subscribe. Oh. Support your girl, support somebody's mom, somebody's sugar mommy, somebody's side chick, somebody's wife to be. God bless you. Me I call my AKA, AKA somebody's mom, AKA somebody's sugar mommy, AKA somebody's side chick, AKA somebody's wife to be, AKA. Thank you, my amazing people. See you on my next video. Bye.